Tes. Amanami inanami na pinarsangapan do sudihita ruas ni huriata. Nung jalora pocer konsumsi asal nang lupa hitan non mula sian ingatan non dung ibadah tu sebelah kiri di siruan non buita tukar nate pocer do tadong do kopi do tes gratis do ate tapar haju mak nadong melate. Ya, di barisan ketiga masih ada yang kosong, Inang, di barisan ketiga. Ya. Amanami doin anami, do sudin kita napung dison, ala lain prosesima akayana kota, nama buan lilin, nama buan silang, do nama buan alkitab, sosoni amata padita dohot akparhalado, jongjong mahita diinganat tabe diringi oleh musik instrumen. Hudul Mahita. Dihita ruas ni huriata, namar pungudo hita di borngin nabadiaon, lahom memestahol perningotan di hatu tubuh ni Tuhan Yesus Kristus si palua hita, nataguari pesta Natal, mangasahon guar ni Tuhan Yesus Kristus, hupa saat hami matabe sian hami sude parhalado, selamat Natal ma dihamuna saluhutna. Di pasu-pasuma naro di bagasan guarni Tuhani. Pinuji madebata ama na mangalihon anak na Jesus Kristus gabejol malaho makokopita di pardangolanon bahen hanguluata tabaritahon mahataon nunga tubuh Kristus nunga songkop hadameon Kristus doraja ni hadameon asa saluhut jol mataruli dilas ni roha nau pinarade ni Kristus
alani taparade jala tapahibul marohata marsoba di jolona. Mardongan olop-olop do las niroha, robe mahamu marsoba tu poso-poso nai baru tubui, ibana do Kristus Raja ni hadameon, on ma ari pesta na pinarbadian ni debata, ede honahuma hasangapon ni debata, marede hita siya buku de nomor 40 ayat sada saat ro di ayat 3. Hite-hite goar ni debata ama, dohot goar ni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goar ni to di porbadia na tumapalangi dohot tanoon. Amen. Manetehi maaka langit sian gijang, jala diusehon aka obun maudan hati goran, buhama tanoon jala di parbuehon hatuaon do tati goran, aka langit do mamaritahon hamuliaon ni debata, jala jala jadian ni tangan na do pinabuan ni narata-rata ni langiti. Haleluya. Martangyang mahita, alia manami na di banua gijang, nama dok mauliate dohami tuho ala di paboton ho tuhami marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus, nalau salpu do sogot langit do tano, alai na hodo anggo hatam rodi saleleng-lelengna, akup ni ikut patar do sogot saluhu jolma di jolo ni habangsa paruhuman mi. Amen. Maredehita siya buku ede nomor 50 sada ayat sada dohot ayat 2.
Mangihon amuma patik ni debata di parpunguata bodari parningotan ari hatutubu ni Tuhan Yesuson. Imana tarsurat di Filipi 4 ayat sada. Ope hamu akadongaku nahina holongan jala nahina siholan. Halasani rohaku jala tupalhu. Songonima marsihohot hamu di bagasa Tuhani hamu aka haholongan. Atong rambangi dogogo mahita tu adopan ni debata mangulahon patik nai. Ale Tuhan debata sai pargogoi mahami mangulahon nau bartu patikmi. Amen. Maredeta siya bukede nomor 61 ayat sada dohot ayat 2. Tapaserep jala tapauduk barohatta diadopan di debata lahu manupotia kadosata uhut ma parukilhon akan namasa di ngoluta. Ale Tuhan asi maroham di hami, alanunga mardosa hami saluhutna di hadapanmu. Jala alani dosa nami gabe dohot mangai pamatang dohot ngulu nami, nang akanati nopami. Ale debata anak doto di perbadia. Marado. Ale Tuhan marukil dohami ala ni godang ni namasa di portibiondo di tonga-tonga ni bang sonamion. Marukil dohami paihut-ihut barita namasa tanoon. Lam tu godang na do nang tindakan kekerasan di tonga-tonga ni masyarakat nang tonga-tonga ni bagaspe. Sega nang tobak ala hamok kuson ni jolma na manabai hau papungu-pungu parutungan sadiri. Ala ni saluhut nai gabe mangai ngulu ni natorop jolma. Ale Tuhan asima roham dihami pardosaon. Marukil dohami ala niaka persoalan dohot parmarahan nama sa di tonga-tonga ni bangson minuaeng. Deba akasiboto uhum dang diula betohonan na asagabe panguhum na tigor. Torop debe hami namian di bagasan na pogoson nang nasodapotan akaulaon na tama ala keterbatasan lapangan kerja. Gudang dopetahe nama sanuaeng nama dodoni pikiran nami gabe humasusa ngulu nami. Ale debata nami naung Roma no potamir di pardangolanon
asima roham dihami. Tu por tibium nerudit Atong jakon ma Yesus Kristus naung tubuh di ngoluta, nagabe perdenganata jala pardamiata diadopan di debata ama naung sinhapononna marhite huason ito di porbadia. Jakon mahatani debata taringo tuha sesani dosata, ay songonod doholong ni rohani debata di portibion. Pola do anak na nasasade di lehon, asa unang mago ganup na porsea di ibana, asa hanguluan na saleleng di leleng na di ibana, hasangapon ma di debata na digijang. Amen. Maredeita siya bukwede nomor 46. Tabegema hatani debata turpuk di parpunguan bodari parningotan ari hatutubun Tuhan Yesuson. Ima natar surat di Jesaya bidu 10 sada ayat sada sahatro di ayat 5. Dungi ruar mas sada tuna sian tu kondisi isai, jalamar parbue sada tubis na tubuh sian uratna. Jala halomohonon na do hadaulaton marado por debata. Jaladang manguhum ibana marguru tu parnida ni matana. Jaladang manguhum ibana marguru tu nabinege ni pinggolna. Jala hati gora do hohos ni gotingna, jala habonara do hohos ni akna, ido sahatna, martua makana tumangihon hata ni debata, jala nau peopsa. Amen. Maredeita siya bukwede nomor 50 ayat sada dohot ayat 4. Nadisi
taha tidakko maha porsiaw tay songondahi na tidakko ni dongata sa porsiaw di sadok portibion rap mahita madok. Au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo na suatu dosan natu mo palangi do tano. Au porsea di Yesus Kristus anak ni debata Jehovah na sasadai ima na tinubuon ni si Maria na gabe-gabea siya to di porbadia adorak suhabubuan. Ido tuhata na tumaon na bernit di panghuman ni Silatus na matetar pajal do ibana di hau pinor silang na tua tubanua tordung ditanom na mulak mangulu di hari patoluhon na manaik tu surgo lahudul tu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo na suatu dosaning disima ibana pai mamulak sogo tu tanoon manguhumi halak na mangulu dot na mate. Au porsea di todi porbadia jaladong sada huria na badia huria hatau paniala Kristen akan na badia doho dihasasani dosa doho dihatai na madok mulak mangulu dosogo daging ni halak naung mate doho dihanguluan na sorasuda. Amin. Tabigema pujian oleh Airin Boris Siregar, nanti dilanjutkan kor Naposo, kor seksi Paropuan, dan paduan suara Galileo.
Syukur na poso. Setelah naposo nanti dilanjutkan seksi paropuan.
Paduan suara Galileo.
Sunggul-sunggul, sunggul-sunggul, na parjolo, goarni parpungota, budarion, ima budari ari Tuhata Yesus, doho topik, Immanuel, lapatana dongata ma debata, namangihut amplop bakti Natal, pasahat utama amplop bakti Natal ditiki pasahat pilihan paduahon tujolo, namangihut Natal parjolo. Di hari Kamis bersogo 25 Desember 2025 ima pesta parjolo parningotan ari hatutubu ni Tuhata Yesus tapatu pado 2 kali ibadah sesi na parjolo masuk pukul 7.30 WIB bahasa Indonesia sekalian perjamuan kudus. Sesi paduahon masuk jam 10 sada WIB bahasa Batak sekalian ulaon Nabadia. Namangihut Natal paduahon. Di hari Jumat 26 Desember 2025 ima Natal paduahon masuk pukul 10 WIB laos dipatu pado ulaon padidion Nabadia. Namangihut ma tabegema Cor de Resoneir Choir diuduti manon ama Exaudi diuduti ama Joshua.
Kor Amaik Saudi. Dung sidung kor Amaik Saudi asa mangaradema ama Joshua.
Tujuh loma par liturgi. Iko saud do baga-baga di debata, na ikut tubuh Kristusi di bara ni pinahan. Ibana do raja ni hadameoni, onma panidangion ni si Lukas taringo tuhatu tubuh ni Yesusi. Dungi Roma ujui paretasian Kaisar Agustus, iko suratan na sajolma di gonggomanna, pamilangun parjolomai uju di gonggomi si Kerenius tano Syria. Jadi berhat masa sude asa disurati ganup tubona di pinasana berhat manang si Joseph nasian Galilea sia Nasaret nangkok tuluat Yudea tuhuta ni si Daud namargoar Betlehem alasian pomparan jala marga ni si Daud ibana. Pasurathon dirina rap dohot si Maria orowanai naung gabe-gabean jadi dina disina nasida goma arini hangoluana. Ditubuhon ma anak buah bajuna diborhos ma dipeakon ma tu bagasan panggagatan ala soadong inganan nasing di parmianan nasida. Jadi adong mamarborngin di ladang na disina kaparmahan mangingani pinahan nasida. Jadi didapoton sada suru-suruan manasida jala marsinodang maasangap ni Tuhani humaliang nasida gabe mabiar si tutuma. Alai didok suru-suruani ma tunasida unang mabiar hamu ai barita halalas ni roha godang dohu boat tuhamuna persaulian ni sadok bangsoi. Ai naung tubudo di hamu sabornginon di hutan ni si Daud si paluai. Ima Kristus Tuhani. On ma partinadaan di hamu poso-poso do dapoton muna na binorhos peak di panggagatan. Jala topu ma adong dongan ni suru-suruani torop akka parangan perbanua gijang. Dipuji nasida do debata madok. Hasangapon ma di debata di gijang. Dame ma di tanoon dia kajol ma halomuani. Saat matu acara pagalak lilin. Holan saw leader do pe mangedehon duk pianon jolo galak sude lilin baru pianon rap mangedeho kita.
Didok Tuhan ta Jesus Kristus. Lahoma hamu tuliat portibio. Barita hok kamu ma barita nauli. Buak kamu mahatiuron. Tutorop halak borhak mahamu. Jongjong mahita Rap marede mahita sabuke nomor 54 ayat sada suatu ayat tolu. Sona
Hudul mahita manginang. Marede mahita sia bukuede nomor 40 sia ayat sada dohot urutna. Uhut mata pasahat peliata pilihan sada a dohot sada b. Anduna por ser
Dame ni debata na sumurong siyan sa luhut na roha. Imama nga ramoti ate-ate doho pikiram muna. Di bagasan Kristus Jesus Tuhatay. Amen. Hata ni debata di parpunguan bodari. Parningotan hatutubo ni Tuhan Yesus. Ima na tersurat di Matius sada ayat 10 sahatu ayat 25 hujahama. Ianggo hatutubu ni Yesus Kristus songonoddo. Uju oroan ni si Josepido pe inana si Mariai. Gabe-gabe do ibana si atodi parbadia. Adorang so masih padonohan do penasida. Ala parrohan na bonar si Joseph na mangoro si Maria dang adong rohana paurakon na sida. Gabi ditahi rohana naman naing sirakonon na songoni. Alai di na songoni do petahi ni rohana di ida madini pina suru-suruan ni Tuhani na madok tu ibana. O Joseph, anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabi dong amu saripe muse. Aina siya tod di porbadia do na naik tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana, Jesus do goarna bahinommu. Ai paluaon na do bangsona siyan akka dosa na sidapi. Masa pesudinay, asa jupang na hinatahon ni Tuhani marhite siyan panurirang na namadok. Idahamuma gabi-gabi do na marbajui. Tubuan anak maibana. Jalabaheno do goarna Immanuel. Lapatan na dongatama debata. Jadi dung tersunggul si Joseph. Dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani. Sau madialap na niolinai. Alai lau solitadda paima tubu buha bajunai. Jadi digoar ma ibana Yesus. Ido sahatna. Horas malihita manginang. Selamat hari Natal malihita saluhutna. Songoni mah amanami na nami ruas ni huria na dong di gedung noaing nang suapala masih berenga bohi hita alai marhite hata ni debataon jaluhamu mata binami selamat tari Natal malihamu saluhutna. Dibegitu na digedongi. Memang dang boy video na. Ya. Huria itu hatta dihamu na dong asaha borseaon. Sahali satawon. Sudedo paimaima partikiano. Sudedo hala Kristen paimaima partikian mangedehon sonang ni bornginnai. Buasa sonang ni bornginnai. Gabeherai pamusatan ni Edde moloadong akka perayaan Natal. Sehera na so sikop do molo lang yedehon so nang iborngin nai molo holan riyama hita sa sude halalas ni rohagodang nung ngajupang museari pestay sehera na so sikop so nang iborngin nai. Ketika Maria mengandung, ketika Maria mengandung bapak ibu saudara, ternyata si Joseph, bapak ni Yesus, sempat berpikir bahwa Maria akan diceraikan dari pertunangan. Dia akan diceraikan karena apa? Dia memegang teguh tatanan adat. Dia memegang teguh tatanan Taurat. Dia memegang teguh tatanan budaya. Sebagai orang yang telah dipilih oleh Allah juga. Asa unang tarurak nina.
asa unang tarurak. Ma bortik ma di rohani si Joseph ikon sirakonon nama ibana. Hamuak kadongan ketika niat itu ada di pikiran Yosef. Si Joseph. Si Yosef bertanya bahasa Indonesia na? Yusuf. Si Yusuf. Si Joseph. Dia bermimpi. Lihatlah cara Allah berkarya dalam hidup manusia mangina. Modo mibana, marnipi maibana. Roma suru-suruan tunipina madok. Unang alang roham mabuat si Maria. Tubuhan anak maibana. Aisyah todi porbadia doi. Sia todi porbadia. Dungi hamuak kadongan. Adong mamuse di bait di si. O Joseph anak ni si Daud. Unang alang roham mangalap si Maria gabe donga musaripe muse. Aina siya todi porbadia do naing tubuh di ibana. Tumubuhon anak maibana Jesus goarna. Amanginang hal yang sangat di luar pikiran ni bapak nai si Joseph ima siya todi porbadia. Padahal haroro di porbadia dukon sehari-hari do dejol batok di porbadia tahe. Ketika Yesus sudah naik ke sorga, hari turunnya Roh Kudus. Tapi dalam teks Matius sudah dikatakan imanasia todi porbadia. Roh Allah ona sianaka dosa nasidabi. Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan, sonang ni borgin nei ujuro Yesusi. Ternyata ketenangan jiwa ketika kita merayakan Natal, ketika kita merayakan hari kelahiran Yesus adalah ketika sesuatu yang di luar kendali manusia boleh dilakukan Allah dalam hidup manusia itu sendiri. Itu yang pertama. Allah melampaui segala batas yang ada di pikiran manusia. Allah melampaui segala batas yang ada di hati manusia. Bahkan Allah boleh mengaturkan segala sesuatu di dalam kehidupan manusia. Saya katakan tadi, itu bertentangan dengan tradisi orang Israel. Tidak boleh menikah sebelum, tidak boleh melahirkan sebelum menikah. Molo di HKBP, ngadi RPP. Hon RPP ala sorak sian, naso tikina do. Seorang di tikina do, alai dang dapot dope, hobar tu bulan na hindakan, imai HKBP. Nah, alai hamuak kadongan ini ketika Allah berkarya di luar batas ambang pikiran, kemampuan konsep hidup manusia itu boleh terjadi ketika Allah sudah berkehendak. Diboto Tuhanido hapena marsigorgor di rohatta. Tuhan tahu apa yang ada dalam hati kita. Tuhan tahu apa yang ada dalam pikiran kita. Sebab Tuhanlah pengendali hidup kita. Sebab Tuhanlah pengendali hati kita. Pengendali pikiran kita. Maka Tuhan berkata, jangan takut, jangan gentar. Itu adalah siatod di porbadia. Nah Bapak Ibu Saudara yang dikasihi Tuhan.
ketika Yusuf, si Joseph berserah penuh, dia tidak melawan apa yang dia dengar. Dia tidak melawan apa yang diperintahkan oleh Tuhan melalui malaikatnya. Sehingga dia mengambil Maria menjadi istrinya. Hal sukacita terjadi pada malam hari itu. Setelah mereka menikah, sonang ni bornginai ujuro Jesusi. Sonang modom dohalak sude hola dua nadu ngodope ketika Maria dan suaminya pasurato dirina rabdoho si Maria oroan nai naung gabi-gabian mulak manasida tuboda ni pinasanabe. Saya nggak tahu dari tradisi ini apakah dari tradisi ini orang Batak kalau merantau harus pulang bulan Desember, saya tidak tahu. Pasurato dirina rabdoho oroanna naung gabi-gabian. Mereka pulang ke kampung halaman. Bukan mau berkata tahun depan semua harus pulang. Nah, mereka pulang. Mereka tidak ada tempat. Nah, ketika Allah sudah menyatakan sesuatu, maka tidak ada yang berhak untuk menolak. Ketika Allah sudah bersabda, Allah sudah berfirman, maka manusia dan seisi bumi ini tidak ada yang berhak untuk menolak sabda Allah. Tubuh anak maibana Yesus magwarna di borhos peak di panggagatan di dalam palungan ujuro Jesusi hola dua nadu ngodope anggo nasingi ngamodom ala nunga tubuh Tuhan Yesus. Berarti sukacitana adalah ahano dipudine detete mangingani anakna Yesus Tuhan tai di ayat 2 dengan ni borngin nai ujuro Jesusi di sesa dosata. Nah, dungita bereng mamuse diturpukon hamuak kadongan. Keindahan Natal itu adalah ketika nama Yesus menjadi yang terindah dalam setiap perayaan. Ketika nama Yesus yang dipermuliakan dalam setiap perayaan, maka dikatakan Natal adalah kelahiran, atau kita sederhanakan Natal adalah di mana ada seorang bayi yang lahir untuk menebus bangsa Allah dari segala dosana. Di hatabata di dokon ima maluahon bangsona sianak kadosana sida atong molomar Natal sonang ni bornginai naung rodo Yesus paluaho kita, maka kita berikrar dalam iman, maka kita selalu dengan lantang berkata, aku adalah anak yang sudah diselamatkan oleh Yesus Kristus. Alanido hamuak kadongan molo Natal penudungan sukacita. Satu hal yang harus kita pelihara dalam hidup adalah sukacitamu hari ini adalah keselamatanmu hari esok. Amin. Sukacita Natalmu hari ini adalah kehidupanmu kekal. Sukacita Natal kita hari ini adalah kita percaya Yesus naik paradeho na kaingana di Naborsea di Ibana. Mari kita katakan bahwa Natal adalah kamu punya tempat di sorga. Natal, sukacita Natal adalah kamu menjadi familia dari keluarga kerajaan Allah. Itu sukacita karena kehadirannya adalah keselamatan bagimu. Nah, setelah keselamatan itu ada bagi kita Bapak Ibu Saudara, kita hidup di tengah-tengah pergumulan duniawi. Kita hidup di tengah-tengah pergumulan dunia, mencekam. Tadi di agenda mencekam ketidakadilan, manegai hau, banjir dongatan waing. Ulo kon narimingui mereka meneteskan air mata. Saya rasa banyak saudara-saudara kita akan adita panulin waing dengan air mata mereka bernyanyi sonang ni borngin nai, tetapi dari mulut mungkin mereka tidak akan bisa berucap.
Hanya tetesan air mata yang berkata, sonang ni bornginai ujuro Yesusi, dan peluh, nan di dalam peluhnya ada sebuah harapan. Tuhan, segeralah, bersegeralah selesai. Apa yang selesai? Bencana yang terjadi Bapak Ibu Saudara karena ulah manusia. Karena kepentingan pribadi manusia. Karena keinginan seseorang. Karena keinginan sebuah kelompok. Tetapi hari ini melalui kebenaran firman Tuhan mau dikatakan, masa pesudenai terjadi pun apapun yang terjadi dalam hidup ini, katakanlah nama Tuhanmu adalah Immanuel. Katakanlah nama Tuhanmu adalah, yang kita rayakan malam ini adalah Immanuel. Apa itu Immanuel? Dongattama Dewata. Molo dongatta Dewata isema alotta. Jika Allah beserta kita, siapakah musuh kita? Ya, yang mau dikatakan bukan berarti kita lepas dari persoalan kehidupan. Bukan berarti kita harus lepas dari persoalan permusuhan di dunia ini, bukan. Bapak Ibu Saudara, karena ketika Allah menjadi sahabat kita, Allah menjadi teman kita, dongatta debata, Tuhan beserta kita, sejahat apapun dunia ini. Ketika Tuhan menjadi penyerta dalam hidup kita, ingatlah Bapak Ibu Saudara, biarkan Tuhan mengendalikan hati dan pikiranmu. Amin. Biarkan Tuhan bekerja nyata dalam hidupmu. Biarlah setiap untaian firman Tuhan menjadi sebuah kekuatan dalam kehidupan kita. Maka kita tidak akan canggung untuk melawan seteru. Maka kita tidak akan berhenti ketika ada sebuah persoalan. Maka kita tidak akan lemah ketika ada orang kuat yang akan menggoyahkan kehidupan kita. Ingat, Tuhanmu adalah dongammu. Debatado dongammu. Allah menyertaimu. Immanuel. Jangan takut. Sebab ketika Allah besertamu Bapak Ibu Saudara, ingatlah, tidak ada yang berkuasa menentang Allah dalam hidup ini. Walaupun seakan-akan hidupmu kalah di dunia ini, ingat, tidak ada yang kalah anak-anak Allah. Amin. Dunia tidak boleh mengalahkan anak Allah. Sebab Allah adalah milik kita, milik kepunyaan kita. Kita juga milik kepunyaan Allah. Seperti doa Tuhan Yesus. Seperti aku di dalam engkau, engkau di dalam aku. Seperti itulah aku di dalam mereka. Maka itulah kebahagiaan orang-orang yang percaya, yang merayakan kelahiran Yesus pada malam hari ini. Tidak hanya terletak lagi dalam sebuah suasana Holanda Marnatal, bukan. Tetapi jauh lebih dari situ, saudara-saudara. Kebahagiaan kita adalah kebahagiaan sorgawi, dan perjuangan kita di dunia ini adalah perjuangan bersama-sama dengan Allah. Maka jangan takut, jangan gentar, berjalan pasti, melangkah pasti. Bersama Tuhan kamu bisa menggapai segala-galanya ketika Allah menyertaimu. Amin. Berarti lasniroha do Natalia Manginang. Lasniroha. Lasniroha do Natalia Manginang. Lasniroha. Alayolo do hita marsa dinguluton olo alay do komanoaing marhite natalon unang otibo arsa musial las ni rohami unang olo otibo arsa ni roham sial las ni roham di bagasang ngolumon ngamar natal hita. Amen. Onggodang ma las ni rohami di ngolumon ay di patu pada batado sude di bagasan parnguluton dungi di do ma tersunggul masih Joseph dioloi mahata ni suru-suruan ni Tuhani sau madialap na niolinai. Dioloi mahata ni Tuhani. Dan kebahagiaan terbesar juga dalam hidup kita, Bapak Ibu Saudara, ketika kita merayakan Natal. Oloi mahatani Tuhani. Dengarlah firman Tuhan. Berbahagialah orang yang mendengar firman Tuhan serta memeliharanya dalam hatinya. Mertua mana tumangi hokata ni debata jala
nau piopsa ia si Maria di peop dohatai jala di bahusor-husor di bagasan rohana. Mari berbahagia Bapak Ibu Saudara di tengah kehidupan kita. Walaupun saudara-saudara kita sedang mengalami bencana, kita juga melalui ibadah kita, melalui doa kita, biarlah saudara kita juga mendapat kebahagiaan hari ini. Walaupun dalam segala bentuk persoalan kehidupan yang mereka jalani, biarlah melalui kebahagiaan jemaat Jalan Lurah, jemaat yang hadir pada malam hari ini, mereka beroleh kebahagiaan juga di tengah-tengah kondisi yang sangat mencekam. Mari doakan mereka. Mari ulurkan tangan buat mereka. Mari panjatkan doa buat saudara-saudara kita yang mereka juga adalah orang yang dicintai Tuhan, orang yang dikasihi Tuhan. Selamat Hari Natal bagi kita semua. Selamat Hari Natal Mari Hamsudi. Tuhan mamasu-masu dohop madongani hamu. Amin. Mauliate madihuali Tuhan. Nunga tubuho si palua maho dihami. Gabe parna puna mahami hape di harajau benua gijang. Mauliate madiho Immanuel. Nasai totong madongani hami. Dang tahu tak kami dang mabiar hami. Di dalam sidalanan nami. Dia kapertikian nami. Ay hodolongan nami Tuhan nasai husob bahami. Lehom malas ni rohan di natal namion. Marolopolo madaging nami. Marolopolo todi nami. Alay diolopolo nami i. Taringot dohami. Diaka tangis nidongan nami saha porsiaw. Dohot na saha porsiaw pe. Nadong di Pulau Sumatera Tuhan. Di Tapanuli Raya. Di basian nasi dadang berapa marit di sengok kami borngino sonang di borngin nai ujuro Jesusi. Alay tarilu do nasida marlopit tangat do nasida. Loas matu hadi ilu nai dedehon sonang di borngin nai ujuro Jesusi. Alay loas masodak katiuron marhite-hite akahami naboy mangedehoni gabelas ni roha tu nasida ale Tuhan. Ale Yesus Kristus sai homa namian dingulu nami dingulu ni dongan nami namarmara no aing ajari hami mamilangi sudedenggan ni basam mauliate di ho Tuhan marhite-hite Yesus Kristus nahu pestaho kami bornginon jalo matangiang nami ale Jehovah di bata. Amin. Amanginang nahinaholongan ni Tuhata dari marsugot sa Tongawalu ima sesi parjolo di perayaan parningotan pesta hatutubu ni Yesus Tongawalu barbahasa Indonesia hita laos patupahon perjamuan kudus songoni di jam 10 sada ima bahasa Batak sesi paduahon marulaun nabadia alhata Batak tanggal 26 jam 10 padidion nabadia amanginang di hari marsugup pe dia kena sopatu pahon amplop na dope taringot tu bakti Natal tong ma tapasaha marsugut di bagasa nagka las ni roha dukkon tapasaha bornginon nang di bagasa las ni roha tadda di hapor siaon na polin tu Jehovah naong dilehon anak na Jesus Kristus sian nasa hapor siaonmu pasaha mapilianmu tu Tuhan Yesus Kristus marit de mahita. Oh Bethlehem, na Bethlehem,
halas ni rohagodang do natajalo di bornginon. Jupang ma olop-olop do las ni roha di ngulutta. Nungata halason hatutubu ni Jesusi. Adorak somulak kita sian parpunguanon. Naing buanota mapasu-pasu dohok las ni roha siat dedangi ni Kristus Jesus Tuhani. Patu pahamu mahadameoni di sadog pargulmiton ni ngolutabi. Hamu akadong asaha porsiaon, bahik kamu mangulumi, dohop bagasmi, gabe inganan ni Kristus Jesus na tubuhi, idama jupang madiho hamu baun ni roha, gabe ibaruma ari-ari ni ngolum. Barita ho kamu mabarita na masa di Bethlehem Efrata. Pabuahamu ma tu akabangso ng tubuh Kristusi. Nasa na porsea dapotan haluaon. Tatangya kuma piliata. Ali di bata ama namin na di Banua Gijang. Hodo haroroan ni saluhut silehon-lehon na dinggan dohot nasa ulibasa na mauliutus. Ubasahat kami masiyan na nilihom ito hami pilihan nami tuho. Sa ijalo may gabi uap na hutsus di jolom. Paso-paso may jalaramoti asaho parhasya kami pilihanon. Pati bulon harajaw mo di tonga-tonga ni huriam dohot di portibyon. Buhay marohan nami marhite-hite tot dim. Asalam hutad hami godang ni silehon-lehom ito hami. Asalam girgir hami madok mauliate tuho. Marhite-hite Jesus Kristus Tuhan nami. Amen. Ali Tuhan debata na totong na so marmula na so marpasohotan. Hupuji hami maho ala sau sudetahim naong sinakakmu adorak so marojahat do pihasya nganon. Dang tarabak si boli sakakmu dak sudat tahim na badiay binahin ni dosa nami. Ala ni holong ni roham na balga na so haduduani. Di bahin ni maulihati marohan nami tuho. Ala naong sao sakakmu, ima parsurum di anakmu gabi si palua jala si pangulo di hami. Asa malua hami siat dosa, hamatean, doho sian uhum, jala macohot tami mangulahot dosa. Ope, say asi maroham di hami, togi hom mahami tu anakmu. Say bahim mahami gabi si luam tu ibana. Asa upa ni halojaun na hami, ala na tinaon na naberniti. Dohot hangaluton humokop hami, asay ibana na puna hami, jala hami na puna ibana, say sungguli mahuriam sa darion, asa diingot habal gaummu dohot haroro ni anakmu, gabi jolma, laho panguluhok kami pardosa, say sungguli maaka parhalado di huriam, mamaritahok barita na uli itu sa luhut talak, naong patar hasangapomu, jala naong jupang dami dohot tasonangan, sa ilehom mapitu na ukap tu halat na so tumaddaho, dohot tu parugamo na asing, asaro na sida manguloy Tuhan nami Jesus Kristus, sa irajay masaluhu panggonggomi doho akka suruan na, asa diboto na sida naong dilehok ko raja, jala Tuhan na sumurungi, rodi sa liling nililing na, sa ilehok gugutuakan na dibaga sa pangujunan, apuli akka na marsak,
jala palua akan na targogot, say tatap jala odingi akan na pinaburu-buru ni halak ala ni goharmu, say dongani jala pasu-pasu hami sude, akan na magodang, rori akan na danak, di bagasan Tuhan Yesus Tuhan nami. Amin alea manami na di banua gijang, say pinarbadia maguarmu, say roma harajaumu, say sauk malomo ni roham di banua tongon songon na di banua gijang, lehom matuhami sadari okang uluan siap hari, say sama dosa nami songo panesa nami, di dosa ni dongan namar dosa tuhami, unang hami togi hotu pangujunan, palua mahami siap pangago. Pasu-pasu jala diramoti Tuhan debatama ho, di sodako Tuhan debatama buhina tuho, jala asima rohana midaho, di dopako Tuhan debatama buhina tuho, jala di pasorhom madamena tutodim. Amin. Selamat hari Natal Lumadi Hita.